Yan o, parang pistahan dito guys, yan o, napakaraming tao. Pinusurang sulog pa. Wala. Sabay pa. Last. Patuyo. Guys o. Ano yun guys? Namimitik. Guys yung namimitik guys. Guys o. Yung uy. Yung ari ng ipon. Yung hipon dito sa dagat. Yan o. Yung matapang. Pag tinitik ka to guys, siguradong iyak ka guys. Guys o.